Сәләм, дуҫтар, туғандар. Күптән видео төшөрмәнем. Бына тағы башларға булдым һәм дауам итергә. Һәм күргәнсә, был урынды танығанһығыҙҙыр. Мин сит илдә түгел әле. Был Өфөлә, Якутов паркында. Һәм ҡарағыҙ, минең бер ҡунаҡ дуҫым килде. Төркиәнән, Хөсәйен исеме. Таныш булығыҙ. Бәлки, беҙ ҡай ваҡыт видеоларҙы төрөксә лә төшөрөрбөҙ, төрөк телендә. Минең төрөксәм һәйбәт булһа. Шулай. Башҡортостандан видеолар көтөп ҡалығыҙ.